Tervist, mina olen Lauri ja sina vaatad Poodiumi. Tere, mina olen Margus ja täna saates on järgmised teemad. Eelmise nädala tähtsamad spordisündmused. Teeme ülevaate Otepääl toimunud laskesuusatamise maailmakarika etapist. Meile stuudiosse tuleb külla Tuuli Tomingas. Anname ülevaate möödunud nädalal Eestis, Euroopas ja meistrite liigas toimunud jalgpallisündmustest. Loomulikult toimub suur väljakutse saatejuhtide vahel ning selgitame välja, kumb meist on kõvem taskukorvpallur. Heidame pilgu käesoleva nädala tippspordisündmustele ja vaatame üle ka magusamad koefitsendid. Saksamaal Soonachis peeti sel nädalavahetusel kaks viimast maailmakarika etappi kahe võistluses. Loomulikult oli võistlus tulles ka Kristjan Ilves, kes saavutas peale hüppamist neljanda koha ja peale murdmasuuska oli ta seitsmes. Võitis siis Jarl Magnus Riiber, Johannes Lampater oli teine, Jörgen Graabak oli kolmas laupäeval. Ega pühapäevanegi võistluspäev väga palju erinev ei olnud. Võitis Riiber, teine oli Lampater, kolmas ja neljas koht vahetasid omavahel kohad, ehk siis Graabak ja Kaiger. Ilves oli hüppevooru järel seitsmes ja lõpetas 11. kohal. Kokkuvõttes lõpetas Ilves hooaja viiendal kohal ja kandis sinist särki, ehk siis parim hüppaja. Aitäh, Kristjan, nende emotsioonidest. Ameerika Ühendriikide Indian Wellsi naiste WTA tenniseturniiril peeti maha teise ja kolmanda vooru mängud. Kaia Kanepi mängis teises ringis sveitslanna Belinda Benicicciga ning võitis 6-3-6-4 settidega. Kahjuks küll kolmandas ringis tuli talle vastu inglanna Harriet Darty, keda ta juhtis esimeses setis. 5-2, mis oli juba, noh, meil põhimõtteliselt oli tulemus käes, aga kahjuks teadmata põhjusel siis setti ikkagi ta kaotas 7-6 ja teise setti 6-3, nii et sinna läks. Brekitid kokku ja koju ära, aga koju ei ole läinud veel Anett Kontaveit, kes alistas siis oma teise ringi vastase Kristina Kutšova 6-4, 6-1 ja tema mäng läheb edasi. Ja hoiame pöidlad, et Anett selle turniiri loomulikult võidaks. Meie panused on tema peal. Norras Vikersundis toimus suusahüpete lennumäe MM. Kohal olid loomulikult Eesti pojad Arti Aigro ja Kevin Maltsev. Kevin midagi suurt korda ei saatnud, aga Arti saavutas oma tiitlivõistluste parima koha, ehk siis 19. Võistlused võitis norralane Marius Lindvik, teisel kohal oli Timi Saits ja kolmas Stefan Kraft. Suusafirma Rossignol teatas, et lõpetab olümpiavõitjast murdmasuusataja Aleksander Polšunoviga igasugused sponsorlepingud. Polšunov teatas see peale, et pole probleemi, tema ei kavatse oma varustusest loobuda, tema ei kavatse ka Rossignoli suuskadega suusatamisest loobuda, mille peale teatas tema treener, et suuski on tal sadu ja sadu paare ning meil ei ole sellega mingit probleemi. Jääb vaid üle küsida, millistel võistlustel kavatseb härra Polšunov nende suuskadega suusatada. Ilmselt selleks on Siberi maraton. Maailmas esimest korda toimus Otepääl laskesuusatamise maailmakarika etapp. Kuidas, Margus, olid emotsioonid? Emotsioonid olid võimsad, sest noh, ikkagi esimene kord ja seega ka noh, üli palju rahvast ja noh, võimas. Noh, äge oli vaadata ikkagi, et rahvas oli tulnud kaasa elama. Ütleme siis nii, et anname seekord või noh, vaatame siis kergelt läbi sõrmede nendele meie omade tulemustele, sest need olid oodatust tõenäoliselt natukene kehvemad. Tõsi. Aga siiski... Võistus oli mega põnev, kõik sõidud oli mega põnevad. Alguses esimesel meeste sprintis tundus, et tiir on juba lihtne, kõik lasevad nulli. Aga siis ikkagi vana hea Otepää kaval tuul tuli hakkas keerutama. Aga mis mulle võibolla kõige rohkem meeldis etapi jälgimise juures oli see, et kõige suuremad fännid ja kõige suuremad kiitjad olid ERR-i ajakirjanikud, kes ülekanne tegid. Et see oli päris huvitav, aga läheme meeste sprinti juurde ja... Nii igav, kui see ka ei tundu, siis sprinti võitis taaskord Quentin Fillon-Maillet, teine oli Stura Holm Lagerøid, kolmas Benedikt Toll, neljas Kristiansen, viies Rees, kuues Stroolia, Eesti mehed, Kalev 44, Rene 55 ja Raido 85, Rene lasi 0 ja 55, see on piinlik. No jah, see on tegelikult see on. Aga tal vist on mingi tubi. Aga ta ütles, et tal oli, jah, tal oli tegelikult hooaja väsimus täpselt sama, mis Tuulil ilmselt nagu ma aru sain. Ja, nii et selles mõttes midagi oodati on. Aga Stroolia kuues koht, selle üle rõõmustas terve Baltikum ja noh, võeti finishis ka uhkelt vastu. Nii et, ja mis oli sõidu puhul veel äge, esikümme põhimõtteliselt kõik lasid nulli. Et ei olnud nagu mööda laskmis üldse, et väga kõva tase, et võitis see, kes kõvemin suusatas ja Fion Maie taaskord. No see on Tehvandi, eks ole, see ei ole mingi Peking, eks ole, kus tornaado puhub sulle vasakult paremale ja siis paremalt vasakule. Nii et selles mõttes oli kõik sportlased olid väga rahul. Aga lähme naiste juurde. Naiste sprinti tulemused siis olid järgmised. Julia Simon võitis, mis oli natukene üllatav, aga
kõige suurem üllatus oli ikkagi minu jaoks Vanessa Voigt, kes saavutas teise koha. Ja kolmas ja on ka väiksem üllatus tegelikult Karolina Gnotten. Karolina Gnotten, kes ju teadagi olümpial, kellel väga ei õnnestunud. Aga, ja neljas oli teise Niise Ermane, Eesti tüdrukud 46. Johanna Talijärm, 54. Regina Oja, 57. Susan Külm ja 59. Tuuli Tomingas. Oleks olnud jälitus sõitvaks, kõik Eesti näisid jälituses olnud. Ja Tuuli vist ütles ka siin, et tal ei ole jaksuliselt enam ja kavatseb hooaja lõpetada, aga seda me... Saame Tuuligast täna kohe varsti küsida, aga naiste sõit erines meeste oma koha pealt selle poolest, et nii palju lastud nulli, et Voigt ja Gnotten lasid nullid, aga Simon ühega võitis ja tegelikult jällegi sõit oli väga põnev, vahed olid väikesed, et kui siin teise ja neljanda koha vahel oli 5 sekundit, siis oli millest sõita ja millest võistelda ja ikkagi Otepää publik. Teisel päeval sai aru, kuidas laske suusatamisele kaasa elada ja see oli vägev. Nii, aga lähme edasi maistartide sõiduga ja vaatame, mis seal toimus. Meeste 15 kilometri maistardi võitis Kristiansen, teine oli Fion Maie, kolmas Pakken. Eesti mehed kahjuks startis ei olnud. Fion Maie kindlustas selle sõiduga endale kuldgloobuse. Tema on tänavus aasta on parim mees laske suusataja. Ja no siin tuleb jälle tõdeda fakti, et üks kõik kellega Norraga nii-öelda väljakule ei lähe, nad ikkagi võidavad. Vähemalt on nad esikolmikus või vähemalt esiviisikus. No pakken esimest korda poodiumil elus on ju. Ja. Kui peab paika fakt, et Norra karikal sprinti läheb sõitma 100 meest ja jälitusse ehk 60 hulka jõuavad mehed, kes kaotavad võitele vähem kui 2 minutit, siis see on ju absoluutne maailmatase. Ja, mis tähendab seda, et kõiki seavad nagu ukse taha... Võiks tulla Eesti koondisesse. Me võiks pakkuda neile kodakondsust. Ja siis me oleksime ka maailmas ikkagi tipus. Nii et... Sest NATO's me ei oleme kõik koos. Miks me ei või olla? Ja. Miks nad ei või olla Eesti kodakondlased? Aga Fion Maie koha pealt veel üks väike mõttetera. Fion Maie rääkis sellest, et tema käis Prantsus eriväelastega laagriselt tõstama stressitaset ja ta on saavutanud täieliku võitjamentaliteedi. Et kui ta ei oleks maistardis ühte mööda lasnud, oleks ta Kristiansen üle koti pähed omanud ja 25 sekundi kumbes võitnud. Ja nii ta ise ka väidab, et iga kord, kui ta starti tuleb nüüd pärast seda, siis ta läheb võitma. Ja tal ei ole mingit kahtlust, et kui ta juba startib, siis ta on kindel esikoha pretendent. Vägev. Et kõva mees, midagi pole öelda. Naiste ühistardis sõidu võitis Elvira Ööberi, nagu me oleme juba harjunud. Herman oli teine ja Lõisenud kolmas ning siin ei olnud absoluutselt mitte mingisuguseid üllatusi. Võibolla välja üllatus see... ei olnud ka see, et Eesti naisi ei olnud. Ja üllatus see ei olnud üllatus. Ja Vanessa Voigt tegi jälle tubli sõidu 6. koht, et tema oli, ütleme, üks suur üllatajaid sellel MK-etapil. Me vaatasime sinuga koos naiste sprinti ja kui Vanessa Voigt startis, siis mõtlesin, et see tüdruk on teinud CHO-aeg väga kõva tõusu. Tuli selle võistusel kohe kolmas. Et tõesti, ta on esimest hooaega üldse sõidab Saksamaa koondises ja juba nüüd hooaja lõpus. Ütleme, hooaeg tema jaoks on liiga ruttu läbi, et samamoodi nagu Ekofil, et võiks nagu hooaeg natuke veel kesta, et siis hakkaks nagu tulema. Aga samas ka selle sõiduga, nagu ka Maie tegelikult Roiseland põhimõtteliselt on kindlustanud endale kuldgloobuse maailma parim ja võibolla tal see päris tip vorm on nüüd läbi, aga noh, ütleme, et nii palju veel jalas oli, et jõudis üle finishi tulla. Ja poodiumile kolmas ja puha. Francesca Preuss, kelle üle on ka hea meel. Tema, kes tal peaaegu poolu aega vahele jäi õnnetuste ja hädadega. Lõpuks sai ka siin juba nagu täitsa ilusad kohad esikümnes ja saksa naised... Saksamaa on olnud kõikides sõitudes poodiumil põhimõtteliselt. Ja mehed ka. Meil on väga hea alustatud. Sakslased on tõusnud ja teinud kõvad sõitu, nii et võtame ette teated. Pühapäev oli Otepääl teatesõitude päev. Esimesena toimus segateatesõit, mehed ja naised 4x7,5 kilomeetrit. Võitis Norra, teine Rootsi, kolmas Prantsusmaa, Eesti 13. No Norra võit, see ei ole mingi üllatus, Rootsi teine Prantsusmaa, no Saksamaa seal kõik tegelikult nii me ootamegi, aga Eesti 13. koht. No ma ütleks, et siit hakkab välja kujunema teatud muster, et me alustame kuidagi niimoodi, et esimene ring oleme viies, ma ei tea, teine ring oleme kolmas, siis vahepeal juba juhime, vaata, et ja siis juhtub viimane midagi. Viimane vahetus juhtub ja siis hakkab rääksime eelmises saates sellest juba, et nii nad kipuvad minema, et need teatesõidud meil ikkagi... Aga 13. koht... Aga meil paistab tegelikult nagu pilve tagant selle koha pealt päike, et meil tegelikult kui nagu Rene ja Kalev suudavad nagu olla nagu vormis ja nüüd on meil ka ju Tuuli kõrval tegelikult ju Susan, kes sõidab nagu loom. Ja... Ei, no kui Rene oleks selles vormis, mis ta oli hooaja alguses või isegi seal hooaja keskel, siis Anter Selvas
siis meil oleks, noh, olekski viies, see koht olekski viies praegu olnud. Jah. Aga noh, kolme sats ei ole ka, me peame sellega ka nagu kariliku arvestama. Ja. Ja nii pea ilmselt kaht ei tule ka. Jah, aga ütleme, 13. koht ikkagi päeva lõpuks nagu oli selline väike nagu palsam, natukene midagigi sai. Ei, väga hea, jah, sest kohe me läheme järgmise teatesõidu juurde, nimelt segapaaris teatesõidu juurde. Segapaaris teatesõid on olnud ju eestlaste üks suur favoriitala, sest seal me oleme saavutanud kunagi teise koha ju. Jah, teine koht. Oja ja René Sahkna olid siis need, kes meile seda tõid. Aga nüüd sõitsid meil ju samad tegelased, eks ole, Oja ja Sahkna. Samad sportlased, aga tulemused olid kaugel sellest. Esimene lamades laskmine oli Reginal juba selline, et oleks tahtnud talle ehk kinni panna. Kolm trafi ringi ja ma tahaks tõesti küsida, kuidas ta suutis edasi sõita. No eks ilmselt ta pidi selle vahetuse kuidagi Reneeni tooma. Aga jah, kokku võttes 17. koht. 17. koht ja noh, ikkagi nagu põrumine täielik, totaalne. 6 plus 7 mööda lasud. Noh, ime, et me finississe jõudsime, ma imestan, et sõnaga ringiga ei saanud. Aga siis tulemused sama. Esimene Norra, teine Rootsi ja kolmas Saksamaa, ehk siis Saksamaa ja Prantsusmaa vahetasid just kui kohad ära võrreldes segateatesõiduga. Aga vaata seda, kuidas Rootsi suusatas ikka kõvasti. Norra lasi ainult ühe mööda, Rootsi lasi neli mööda ja kaotasid ainult 12,4 sekundit. Ja. Ehk siis rootslased olid ikka päris korralikus sõiduhoosele. Rootslased olid ehkki jällegi, noh, jäädaks ikkagi nagu see viimane, kuski viimane käik on puudu rootslastele, et Norra laste vastu saada. No Norras lasevad kulda, siin ei ole midagi öelda. Ja selline oli meie kokkuvõtte Otepää laskesuusatamise MK etapist. Loodame, et see etapp jõuab meieni kiiremini kui uuesti 4 aasta pärast. Nii et... Ja loodame, et see etapp tuleb samasuguse vaimu ja meluga, nagu ta oli sel korral. Aga rohkem inimesi! Laskesuusa jutu jätkuks oleme me endale külla kutsunud täna Eesti laskesuusa kuninganna Tuuli Toomingas. Tervist! Tere! Tere, Tuuli! Kõigepealt tahaks küsida sult, kuidas sa üldse jõudsid laskesuusa juurde, sest sa alustasid ju murdmasuusatamisest, nagu mõned teisedki siin. Aga sina vist ei oodanud nagu liiga kaua, vaid juba lapsena kuidagi vahetasid ala. Kuidas see juhtus? Laskesuusatamise juurde minemine oli minu jaoks asjade loomulik. Käik sellepärast, et meie treeningbaasis siis töötasid kaks gruppi, nii murdmasuusatajad kui laskesuusatajad ja üldiselt need edukamad murdmasuusatajad, kes siis tegid Eesti võistlustel võib-olla mingit tulemusi, need siis nii-öelda suunati siis sinna laskesuusapunti ümber, kuna mina olin üsna edukas oma vanuses murdmasuusatamises, siis treener tungivalt soovitas mul liituda laskesuusatajatega ka, aga kuna mul on selline väike pauguhirmukene, siis ma vältisin seda ja siis lihtsalt mingi hetk, kui ma juba olin mõned aastat suutnud seal teemale hoida, siis ikkagi treener kutsus mind korra maha istuma ja rääkima, et kuule, et oleks nagu aeg ikkagi proovida, et selles on sul kindlasti palju suuremad šansid maailmas midagi ära teha kui murdmasuusatamises ja... Ja nii ma siis selle püssi kätte võtsingi ja ei olnudki nii juba, kui alguses tundus. Aga kuidas... Pauk ei olnud nii kõva. Aga kuidas need murdmasuusa treenerid sellesse suhtuvad, kui üks hetk tulevad laskesuusa treenerid ja päevad kuldsamad pead minema? Eestis on siis Nõmmel tegutseb aitapääsuke ja tõnupääsuke. Tõnupääsuke siis hoolitseb laskesuusatajate eest ja aitapääsuke murdmasuusatajate eest. Ja kuna nad on nagu siis pere abielus, abikaasad, siis noh, ütleme nii, et kõik toimib, koostu toimib nende vahel. Kui sa alustasid väikse tüdrukuna siis suusatamise ja hiljem laskesuusatamisega, siis sa kindlasti panid endale ka ju oma peas mingisugused mõtted eesmärgid. Kas sa avaldaksid meile selle saladuse, millised olid sinu mõtted eesmärgid, kui sa alustasid profisportlase teed? Kui ma läksin suusatrenni, siis minu ainus eesmärk oli ema tulemused üle teha, sest et miks ma suusatrenni läksin, oli see, et ema rääkis, kuidas ta kunagi võitis Tallinna koolinoorte meistrivõistlused. Ja ma tahtsin tast parem olla. Aga... Mist on saavutatud see? Kuule, vist isegi meister ei ole, äkki ma olen teine või? Et selles suhtes jäi nagu siin, seal läks pahasti, aga
Aga kui ma juba trennis olin, siis minu ainus eesmärk oli see, et saaks sõbrannadega onni ehitada või metsas kraavis ujuda ja möllata, et nagu sellest treening eesmärki väga ei olnud, et mina käisin seal lõbutsemas. Sotsialiseerumas? Jah. Mul oli nagu suur mängu maa seal metsade vahel ja siis kui trenni aeg nii-öelda kella järgi läbi sai, siis peksime pused punaseks ja siis rääkisime treenerile, et oi, et me tegime väga pika jooksu ringi. Aga noh, treener ei jäänud meid uskuma. Kartan. Nii, aga siis läks aeg mööda, tulid ka mõned juunioride medalid, eks ole, ja pärast juba siis võistlused juba täiskasvanute kategooriates nii-öelda. Et millised eesmärgid sa siis nagu nii-öelda pärast seda oled omale seadnud, kui sa juba nagu nii-öelda oma tipp oled jõudnud. Kuhu nüüd siis edasi veel? No kui sujuvalt üle minna sealt kraavide ja metsade vahel tuiamisest, siis lihtsalt mingi hetk hakkasid mul tulemused tulema ja kui ma nagu nägin seda, et mul on vist antud midagi, et ma ei pea mitte nagu suurt tegema, treenima ma suurt ei pea, ainu, aga oma vanustes ma ikkagi saavutan medali kohti Eestis, siis hammas läks verele ja must sai päris hull treening loom, et kui ma mingi hetk hakkasin kõvasti trenni tegema, siis tulid mul ka suuremad eesmärgid ja ma arvan, et kuskil siis 16 aastaselt olin ma siis veendunud, et tipsport on see, mida ma tahan teha ja tõesti ma tahan jõuda tiitlivõistlustel medalile. Aga kumb on olulisem, kas MK üldvõit või olümpiakuld sinu jaoks? No kahjuks või õnneks on nii-öelda rahva ootused olümpia medalile suuremad kui siis MK üldvõidu suhtes, aga noh, me kõik ise teame, et MK üldvõidu väärtus on sportlikus printsiibis nagu kõvasti suurem. Mm-hmm. Nii, aga kui MK etappidest rääkida, siis kindlasti on sul mõni lemmik etapp. Ja loomulikult Otepää oli äge. Ilmselgelt oli äge. See oli tõesti väga-väga äge. Mitte isegi, et raja profiili poolest, aga kogu see korraldus oli nagu tõesti mul vajus ETV-s kõvasti kellati ja kiideti väga palju korraldust. Sina oled nii-öelda näppu pidi kogu aeg selle asja juures, kui sa võrdled nüüd näiteks Austria, Saksamaa, mis iganes etappe, mis korraldatakse Itaalia, Prantsusmaa ja sa nüüd oled koduses Eestis. Kui sa etad selle kõrvale, et see Eesti emotsioon, et kas on siis tõesti nagu korralisikult parem, et buss sõidab täpsemini või kus see vahe tuleb? No kogu need Eesti korraldustiimi liikmed, nad nägid ikka roppult vaeva ja... No kõik ju tegelikult näevad. Ja keegi ei lase ei üle nurga. Tea. Ei tea. Tundub ikka, et mõni teeb nagu natsiuke üle käe, et seal oli, Eestis oli kõik läbi mõeldud nagu alates, ma ei tea, kuidas aiad paigutada ja kuni toidustuseni välja, et kõik oli nagu super, noh, päriselt ka. Et kui ma võrdan näiteks mingit Saksa etapp, okei, Austria etapp on üks lahjemaid minu arust, kus on toitlustus on selline, et jagatakse võib-olla mingi väike vorstikene sulle, siis need saavad ka otsa seal suht kiiresti. Hullem kui lennukis. Hullem kui lennukis, et selles mõttes Otep näitas ikka täiesti klassi, midagi pole öelda. Aga kui ma nagu vaatan nüüd edasi mujale maailmasse, siis teine absoluutne lemmik on Anterselva, ehk siis Itaalias. Ja mis kõige toredam on see, et 2026 tuleb siin olümpiaga laskesuse siis võistlused toimuvad seal Anterselva staadionil. Aga millised on sinu täna suurimad saavutused spordis? Kas Kondja lahti 7. koht või on sul endal kusagil taga kuklas midagi, mida sa pead veel suuremaks saavutuseks? Ma arvan, et see Kondja lahti 7. koht... See on ikka võimas, see on ikka vägeva. Eesti mehed istuvad pisarad silmast tuuli sõidab. Tulemuse mõttes on ta kindlasti minu parim saavutus, aga emotsiooni mõttes ma arvan, et neid võistlusi on olnud veel, et kus tihtilugu on kõige magusamad saavutused või tulemused need, kus sa oled võib-olla endast nagu jõhkralt palju välja andnud või selle taga on mingi lugu. Et ma praegult võib-olla nii ei tulegi ette, aga noorte klassis on üks kõige meeldejäävamaid võistlusi 2013 aastal Pantskos Euroopa meistrivõistlused juuniorite klassis, siis kus ma läksin lihtsalt täiesti suvalt peale. Mul on tõrna aimugi, mis tase ma olen seal. Ma mõtlesin, et iks on seal kuskil tagaotsas. Ja siis tuli välja, et ma lasin puhtalt sprintis 0+0 ja sõitsin ennast neljandaks ja see oli nagu küll, et vau,
mis asja nagu 3 aastat vanematega ja siis nagu täiesti kuskilt tuli niimoodi, et me sõitsime veel mööda maad autoga öösel, jõudsime kohale, järgmine päev oli võistlus, et noh, see oli nagu täiesti niimoodi tühja koha pealt nagu tulnud, et see on kuidagi väga eredalt meeles. Äkki peaks seda taktikat uuesti proovima? Ja kus juures autosõidud öösel, kui on järgmine päev võistlus või siis nagu väga nagu viimasel hetkel kohale tulemised noortana võjusid väga hästi mulle. Euroopa meistriks tulime täpselt samamoodi niimoodi, et ma olin nagu siis Eestist sõitnud autoga kohale ja siis oli juba võistlus nagu. Ja neid lugusid on veel, aga ma vist hakkan vanaks jääma, sest et nagu nüüd ma tunnen, et ma tunnen, et kohanemisaega rohkem vaja. Et nüüd ka, kui me käisime Kondilahti maailmakarika etapil, siis me läksime tegelikult niimoodi kohale, et meil jäi ainult üks treening päeva aega ja ma tundsin, et ei tea, ei saa ennast ikka nagu niimoodi mõnusalt sisse seatud. Kont on lange, et nii ta on. Kuidas selle hooaja, üldse tänavuse hooaja nagu kokku võtad, et kas, noh, räägime nagu ajastustest ja kas see vormiajastus oli mõeldud nagu olümpiaks või ta oli nagu hooaja alguseks või kuidas see ajastus nagu toimis ja kuidas selle hooaja ise nagu üldse kokku võtad? Ma saan aru, et sa nüüd lõpetasid selle hooaja. Mina ja lõpetasin hooaja, sest et tõesti täiesti toss on väljas midagi pole teha, et kahjuks jah, vajusin nagu oodatust kiiremini ära. Vormi ajastasime pigem sinna olümpiaajaks, mis minu puhul tõesti töötas väga hästi, sest et ma olin oma parima soos sel hetkel kahjuks laske vormi jõudnud järgi. Ma olin ikka täiesti tülis oma relvaga, aga mis seal ikka, et see on sport. Miks võib-olla siis OTP MK etapiks täielik ära vajumine toimus oligi see, et ma arvasin, et ma olen kangem mutt, kui ma tegelikult olen, et sai võib-olla natuke liiga palju starte teha eelnevalt, pluss siis tugevaid treeninguid, et kogu see toss läks lihtsalt selleks nädalavahetuseks välja. Ja seda oli nagu tegelikult Kondilahtis juba täiesti päevpäevalt tunda, et iga kord läks aina raskemaks kuni. Ja mis see lahendus oleks, et kas peaks nagu mõne etapi vahele jätma või kuidas seda üldse nagu, noh, kuidas seda saaks nagu korraldada, et sportlane ei väsiks nii ära või? Üks asi on jah see, et sa jätad mingid võistlusi vahele. Teine asi on see, et ma olen üle pingutunud kindlasti treeningutega intensiivse osa pealt. Kuna tullu vähe või? Võib-olla tõesti, et mul on alati see põhimõte, et no pekki ma olen ju kõva, mõt ma olen nii palju trenni teinud, et miks ma peaks ära väsima, miks ma peaks ära vajuma. Aga näed, ma olen ka inimene. Aga mul on sulle selline küsimus, et jätame selle hooaja sinna paika, et sa tead ise seda, teeme meie, et seda purakat see aasta ei tulnud ära, mida me teame, et sul sees on lihtsalt 1+1 ei teinud kokku 2, vaid tegid see aasta 1,5, aga uus hooaeg, tegelikult noh, nüüd on sul natuke aega puhkus 1,5–2 kuud ja see hakkab ettevalmistus pihta, kas ettevalmistus tuleb taaskord TT-tiimiga või kolite pundiga koondise juurde tagasi, et kuidas plaanid on? No nagu tulemused on näidanud, siis TT-tiim tegelikult toimib väga hästi, et kõik TT-tiimi liikmed on väga kenasti arenenud. Ja Sussu on ju pannud ju väga hästi see aasta, sõidab nagu masin, et kulda täiesti, jah. Et kindlasti jätkame oma pundiga, et see toimib. Kui sa lähed teate sõidus, ütleme esimeses vahetuses ja või teises vahetuses, eks ole, ja nüüd tuleb see, ma ei tea, esimesed 3 märki näevad mööda, ei kuku. Et mis moodi sportlane sellest, kuidas sina sellest nagu välja tuled või kuidas mina viskaks selle püssi põõsisse ja kõniks ka nagu nii aitab mul tribüünil õlut jooma põlve peal puruks ja nagu ei aitab mul see no tõesti no see sa oled harjutanud eks kõik selleks teinud tohutult palju tööd ja vaeva näinud ja nüüd lihtsalt miski pärast ei tule et kas sa mõtled peas see treener see laske treener ei sobi mulle või mis sa teed selle hetkel tiirus olles ma lihtsalt ma ei lähe üldiselt emotsiooniga kaasa, et ma lihtsalt teen seda, mis ma tegema pean. Tihti siis jõuab see kõik kohal alles siis, kui ma relva selga viskan ja sealt matit minema sõidan, et siis minu puhul oleneb kõik sellest, mis vormis ma olen. Et kui ma olen easoos, siis ma tunnen, et kuraad küll ja hakkan täiega raiuma, et kogu see viha endast välja saada. Ja, aga kui on nagu selline kehv vorm, siis on nagu veits tuleb selline leina hoiak peale, et nagu pekki küll, no see niuke kott olengi või. Et lasin mööda ja nüüd pean kannatama. Jaa, et nagu palju õnnes. Näiteks Kondilahtis ka, kui ma nüüd sprintis puhtalt lasin, et viimane tiir mul oli ainus mõttes, et ma ei jaksa nüüd trahviringi teha läbi lihtsalt, et jumala sellest lase need märgid alla.
aga kukkusid. Aga aitäh, Tuuli, et sa leidsid selle aja, tulid meie juurde. Ma soovin sulle isiklikult head puhkust, naudi ja lõõgastu ja uuel aastal uue hooga. Ja mina tean ja Margus teab ja terve Eesti teab seda, et sul on see purakas sees, et üks päev me näeme sind poodiumil ja võitlemas kõrgete kohtadest. Ma ise loodan sama. Aitäh! Aitäh! Meistrite liiga käib jälle täie hooga, on selgunud esimesed satsid, kes lähevad veerand finaali. Tõeline gurmaan jalgpallisõber istub teleka ja sila tilgub ja vaatab, kuidas mehed müdistavad. Kes meil said edasi veerand finaali? Bayern München, Liverpool, Manchester City ja Real Madrid. Me kõik loomulikult tahame rääkida Real Madridi ja PSG mängust. Räägime sellest. Ja no tõesti tõsine gigantide heitlus maha peeti. Mängud olid kõik äärmiselt põnevad. Noh, loomulikult oli see PSG Madridi mäng kõige põnevam, sest noh, kõige võrdsemad vastased nii öelda. Siuke finaali lõhna oli ja natuke. Finaali hõngu oli seal tõesti õhus ja natuke oli ka raha lõhna seal õhus ja natuke oli seal mõnede mängijate lahkumise lõhna. Skandaali oli. Nii, aga no mis siin on? No Benzema, me ei saa üle ega ümber nagu sellest. Üks põnev nagu fakt Benzema kohta, mida paljud ei tea, on see, et Benzema... Ütleme enne ära ka siis, et Madrid selle mängu võitis 3-1 ja neil oli... Kokkuvõttes 3-2 nad edasi läksid. Jo. Aga Benzema juurde tagasi tulles, Benzema tuli Real Madridi samal aastal kui Cristiano Ronaldo ja mitte keegi ei rääkinud temast põhimõtteliselt 10 aastat. Ja nüüd, kus Ronaldo ära läks, kõik ohetasid, mis Realiga saama hakkab ja tuli Prantsuse poiss, kaks triipu pähe lõigatud ja kukkus kütma ja no säätrik, no ütleme, ma ei ole kõige suurem Real Madridi pooldaja fänn kunagi olnud elus, aga isegi mina ei saa vaadata mööda sellest, mida Benzema korraldas. See on uskumatu. Ja Benzema siis loomulikult lõi kübara triki, ehk 3 väravat ja need väravad olid kõik noh, ikkagi super väravad. Noh, ta mängis ise, võitles omale koha välja. Ta ise nägi palli, jooksis, ootas. See esimene, kus ta Donnarummat läks pressima. Sinna läks pressima, ta võitis seal palli, eks ole. Teine värav oli, no see oli üldse... Kuidas ta sinna jala vahele jõudis? Kaitse oli ees ju, see oli täitsa uskumatu. Ta oleks kuidagi pidanud jõudma sinna pallini üldse. Nii et ta tegelikult nagu selles mõttes õigel ajal õiges kohas. Ja ma ütleks, et ta on nagu sellise elukäigu või saatusega jalgpallur natuke nagu Anelka. Võibolla mitte nii konfliktne isiksuselt, aga... No ikka konfliktne ka, ta ikkagi koondises ju ei mänginud pikka aega oma erinevate skandaalide asjade pärast, et ega ta nagu siuke lilleke ei ole päris ikka. No jah, aga need olid nagu sellised skandaalid, mis tulid nagu väljas poolt, aga ütleme, et tal võibolla treeneriga ei olnud sellist konfliktiseisi, nagu Anelkal seal oli Deschampsiga. Tähendab, mitte Deschampsiga, vaid siis Plankiga. Plankiga, jah. Nüüd ütleme, et ta on nagu natukene niuke... Noh, kõigi staaride varjus, ma ei näe teda kuidagi nagu kusagil nagu staaritsemas või nagu noh, mingisuguste luksus kaupade... Oi, on. Ja Instagrami vaatad, ta on ikkagi väga edemees. On edemees. Et sest ta ei ole nagu selline messimoodi vend, kes käib tsempri ja katkiste tersi pükstega ringi, vaid ta on ikkagi nagu edemees, ikkagi nagu prantslane, alseeria päritolu, bling-bling, ketid, asjad, uhked autod, see kõik on tal ikkagi olemas. Ja, seda, aga see, saad ei paista välja, sest ta ei ole nii-öelda maailma mõistes nagu gigastaar, eks ole? Ja ta paistab ikkagi nagu kuidagi vaoshoitud tüüp. No, aga ta ei ole seda, see on passaad. Okay, no. Siis me saime midagi uut jälle teada. Aga jällegi, aga teine põnev asi oli Bayern küttis Salzburgile 7-1. Liverpool, Inter kokkuvõttes Liverpool läks edasi, Liverpool kaotas Anfieldil, suur asi. Ja Sanchez tõusis kangelaseks, lõi värava ja siis läks punase kaardiga välja. See on natukene debateeritav koht. Ma ütleks, et mäng kõik oli täpselt risti... Van Dijk ei ole sellise asjast punast saanud on ja omal ajal. Ja ma ütleks, et nagu... tegelikult see, need ongi need uued reeglid, eks ole. Sa tuled, sa mängid palli, lähed pallist läbi, lähed jalga. Ja Sanchez tõmbas need jalad ikkagi nagu nii konksu, kui sai. Ta ei läinud korgides. Ta ei läinud ju lööma. No okei, tal oli taldees, aga ta sai selle jala, ta ei läinud nii, noh, ütleme ikkagi ohtlikult sinna jalga. Aga noh, see ütleme, nii nagu ta, kui ta välja paistab, nii see kohe ära võetakse, sest noh, siin ei ole nagu kahte pidi üldse otsustamist enam täna. Jep. Ja viimane mäng oli City Sporting ja jäi 0-0, aga City läks 5-0 edasi. Nii et... Aga põnevaid mänge toimus loomulikult ka Euroopa liiga 8-finaalide esimeses voorus, nii et seal, ütleme, minule jäi silma kõige rohkem näiteks Praga-Monaku mäng,
kus Monaco kaotas küll võõrsil, aga siiski, no jah, Monaco on muidugi selles mõttes Portugali klubidega neil hästi ei lähe. Ja kodus Prantsusmaal kaotasid ka just mängu ja mina vaatasin Barca Galatasaray mängu. Kas sa tahad teada, mis ma sellest arvan? Mis sa arvad sellest? ma olen nõus täiesti Xaviga, kes pärast, eks Barcelona treener, kes siis pärast mängu kurjustas läbi pressi oma mängijatega, ütles, et ma olen teilt nõudnud kogu aeg 95%-list intensiivsust, aga täna tulite te väljakule mängisite 75%-list intensiivsusega. Ehk siis Barca oli loid, pehme ja no, mis on tegelikult ka võti on see, et Galatasaray peatreener on endine Pep Guardiola abitreener, ehk siis ta tunneb Barcelona nii-öelda DNA-d läbi ja lõhki ja tal on väga lihtne panna kaitset püsti, aga see ei ole vabandus sellele, et Barcelona superstaarid ei suutnud Galatasaray kaitset murda. Mäng oli loid, pehme ja nõrk. Nüüd nädalavahetusel osa suunale Barca tõmbas 4-0, sai jälle ennast käima, nii et ma arvan, kordusmäng tuleb päris rets. Ja mis ma veel välja tooks, Rangers jällegi võitis 3-0 ja teeb imeliste hooaega ja Atalanta ja Leverkuseni mäng oli mega. Ja Atalanta ja Leverkuseni mängus tahtsin ka öelda nii palju, et kodus siis Bergamos Atalanta võitis 3-2 ja mäng oli väga põnev. Ja Leverkusen on iga kõik võimalused, kõik uksed on lahti. Aga ei ole, sellepärast, et nende superstaar Virts sai põlvesidemete vigastuse ja mängust väljas, nii et neil läheb väga keeruliseks. No keeruliseks küll, aga kodus Leverkusenit lüüa isegi Atalanta sugusel meeskonnal lihtne ei saa olema. Meie kohalikus Premium liigas kolmas voor on peetud. Kõige põnevam mäng loomulikult oli Paide Flora, mille Flora võitis 2-1 ja kolm väravat üllatus lõi Flora, sest et Soomets kobistas kogemat oma värava ja Flora nii-öelda päris väravad lõi siis Lepik ja taaskord vanameister Vassiljev. Vassiljev hea soos, kõvasti lõnud see aasta. Ja Vassiljev tegelikult no, võiks juba sellise parima mängija preemiale pretendeerida. Mängu oma saigi. No mängu oma sai, jah, aga no, ma mõtlen nagu liiga parim mängija, jah. Et vaatad, et läheb ja läheb muud kui pensionile, aga sinna ta jõua, sest ta lihtsalt lööb nii palju väravaid ja... Aju töötab endiselt. Pole vastaseid, jah. No see Soomet saab ära, ma ei tea, mis sa seal puterdas, et ei saanud kuidagi ära löödud seda. See oli nagu... Kommunikatsiooni viga ja seal oli igast nalja toimus, et seal oli sõike väga rabe olukord. Et ei saanud palile pihta seal õieti, seal ta lihtsalt läks kuidagi posti ja. Kõrvalt sisse. Aga jah... Teised mängud olid nagu kõik jälle oodatud tulemustega, nii et... Ja tore oli muidugi see, et Kuressaare sai esimese võidukirja. Ja Kuressaare võit oli väga meeldud. Põhja nagu võitlus on ja... Aga ei olnud üllatus. Ja Tammeka võitis Transi võibolla, mis on nagu natukene üllatus, aga mitte nüüd nii suur üllatus, nii et... Ja miks nad Kohtla-Järvel mängisid? Seda mina ei oska sulle öelda. Ja Eesti liigatabel on siis selline, et Levadia juhi, Flora teine, Kalju, Trans, Tammeka, Paide, Kuressaare, Leegion, Vaprus ja Kalev. Sellised olid Eesti jalgpallijutud. Järgmine nädal jälle. Ja nädala tegijad on... Kristjan! Ilves! MK-sarjas viies koht tänavuse looajal. Poodiumeid ja teisi kohti, kolmandat kohti Kamaluga võeti kaasa. Ja ooja kokkuvõttes parim hüppaja. No mis sa ing veel ihkad? No loomulikult üks põhjus, miks me tema valisime, on see, et ta on teinud ka suure hüppe edasi eelmisest hooajast, kus tema need parimad kohad jäid sinna 10 allapoole ikkagi. Ja ülivõimas muidugi arves võttes see, et enne olümpiamänge veel Hakubas ta oli lausa teisel kohal poodiumil. Nii et kahjuks noh, mõned disklaffid siin hooaja alguses ja vajuks ka korona ja... No, kõike seda arvesse võttes on ta teinud nagu võimsa hooaja lõpu ja küll, et noh, me nüüd... Tegelikult oli enne olümpiat, oli ka ta ikkagi siin Itaalias neljas, Saksas ja, teine, ja. Austrias kolmas, et nagu ikka pani päris asjalt. Jaa, täpselt seda ma mõtlengi, enne olümpiat ta just saigi nagu kõrgvormi, millest ongi ääretult kahju, et ta just siis koronasse... See on eesmärk, eks ole ka, et olümpiaks vormis olla või nii? Noh, mis on loogilne, jah. Aga seda enam ikkagi, et ta hooaja lõpu No, ei kukkunud ära, vaid vastu pidi peale haigustel tuli ja saavutas kõrgid kohti, okei, mitte küll poodiumi kohti, ja, aga ikkagi üppas ju... No ikkagi kõrges mängus, no. Ikkagi... Ta oli kogu aeg oli kõrges mängus sees ja mis on, kui veel ei tea, siis Ilves treenib koos norrakatega, ehk siis temaga grupis on koos riiberid, kõiksugused suured mehed tegijad, nii et tal on väga hea referents alati sellega, ja. Mis tasemel ta maailma mõistes tegelikult täna on. Nii et... 2017. aastast selline otsus tehti ja nüüd ta siis on saavutanud selle taseme, nüüd on siis omandanud kõik selle tehnika, eriti just rääkides murdmatehnikast. Täpselt. Ja seal ma vaatasin viimast sõitu, no ei ole vahet,
kas sõidab Norrakas või sõidab Ilves, et just nagu noh, tehniliselt on ikka väga ilus vaadata ja võimas, et tal on ka jõudu jaksu nii palju. Jep. Aga nüüd kuulutame välja nädala läbikukkuja. Nädala läbikukkujaks oleme valinud näo, keda me liiga tihti sageli spordiareenidel ei näe. Nimelt Nasser Al-Khalifi, PSG president. Ja millega ta selle au on ära teinud? Ja loomulikult on ta selle au ära teinud sellega, et peale PSG Real Madridi mängu korduskohtumist läks ta siis, kuna ta ei olnud rahul, et loomulikult ei olnud rahul, et PSG ei viga võitud. Ei antud sellest esimesest olukorrast, kus Benzema teda survestas. Et just kui Benzema oleks teinud Donnarummale vea ja nüüd ta läks siis peale mängu, kohtuniku, peakohtuniku garderoobi ukse taha laamendama, peksma, ei lasnud kohtuniku uksest välja tulla, ühesõnaga ähvardas teda igasuguste sõnadega. Ära tappa oli ära... see põhiline ähvardus, mis sealt läbi käis. Et... No ütleme, no ma ei tea, kui kuumavärelised mehed, eks ole, Araabia poolsaartelt tulevad. Lahjad ei ole. No ilmselt see... Tuim tükk ei ole. Kui keegi juba ära sind lubab tappa, siis tõenäoliselt mingi kinsaldal kusagil vööbel ka on kaasas, nii et aga... hirmusvärk. No Ser käis ka juba andmas Saudi bossidele aru, et mis toimub, miks ei tule ära meistrite liigat, nii et ja. Siin PSG-ga kolisib igate pidi, eile nähti Messi isa ja Neymari juba Barcelonas. Ja no siin... trio lahkub ja seal on üldse kõik, no tegelikult ongi, kõik on kapsaeda minemas, on minemas ja, ja jääme ootama trafe. Ja nädala jalgpallur on... Karim Benzema! Ilmselt peale seda nädalat ei tule see kellegi üllatuseks, sest et hat-trick ikkagi PSG vastu on kaalukam ja. Kui Lewandowski hat-trick Salzburgi vastu. Absoluutselt ja need olid ka väga ilusad äravad kõik. Nii et Benzema on auga ära teeninud oma siis koha, see koha kohe vaatame, millise koha saab. Palju sa siis punkte talle annad? Mina annaksin talle 93 punkti. No... Kuigi ma olen küll suur Reaali fänn, aga ma siiski annan ühe punkti vähem, sest noh, tulemas meil hooaeg on alla sees, et neid mängijad on veel ja me ei tahaks päris nagu seda lage juba ära anda, aga praegustest jah, mulle tundub, et ta on ikkagi nagu ära teeninud oma pikaajalise hea töö, stabiilse mänguga, eriti see hooaeg, kus ta, noh, ta on eelmine jälle nagu comeback, eelmine hooaeg ta nagu hakkas sellist comebacki nagu tegema, jah. Et seekord siis ja tähtsatel hetkedel teeb õiged otsused. Ja... Ei ole nagu Bruno Fernandes, et kui on suured mängud kaup kusagile ära niimoodi läbipaistvaks tegelaseks sinna plätsi peale. Et... No Bruno Fernandes, kui sa Cristiano sinna kõrvale tood, siis ta lihtsalt otsib ainult Cristianot ja ta julge ise nagu otsuseid vastu võtta. Nii et sellega on... Aga jah, Karim Benzema on suurte mängude suur mees ja tagasi ka Prantsuse koondises, nii et igati väärikas. Palju ta raha teenib? Ja muuses ka seda arvesse võttes, eks ole, palju ta teenib 180 000. Kujuta ette nädalaseks ole 180 000 euro. Busquets teenis 430. 430, jah. Nii et siin on ikka päris vähe. Et, aga tema jah, turuväärtus on 62 miljonit. No see on naja leib, et no see, seda ei tasu üldse vaadata. Sest... Aga, ei, no see on indikatsioon ikkagi, et noh, ütleme, kui nüüd keegi taab osta, siis muidugi Real vaevalt, et teda sellise raha eest müüb. Noh, eriti täna. Nii et, viskame siis korra pilguga tabelisse, milline see seis meil jalgpallurite tabelis on. Ja näeme siis, et Karim Benzema ongi esimesele kohale tõusnud Dušan Vlahovitši, Gavi ja Luis Diase ees 92,5 punktiga. Sellised olid meil see nädala tegijad, häbardujad ja jalgpallurid, uued nimed juba uuel nädalal. Ma saan aru, Lauri, et nagu sa lubasid, sul on nüüd mingisugune intellektuaalne väljakutse mulle. Nii et ma põnevuse kootan, mis see siis on? Sinu väljakutse on siin. Nimelt me mängime stuudiokorvpalli, mõlemal on 5 viset. Võidab see, kes saab rohkem viskeid sisse ja kaotaja tuleb järgmisse saatesse põdra kostüümis. Okei, ma ootasin küll rohkem viktoriini, aga okei, pole probleemi, sest minu vana isa oli ju Arvidas Sabonise sõber. Väga hea. Ja kui boksis on asjalood niimoodi, et väljakutsuja alustab esimesena ringi liikumist, siis korvpallis niimoodi ei ole. Oota, kuidas me teeme? Mina seisan siin, hoian korvi peakohal ja sina viskad palli korvi. Kui viskad rohkem sisse kui mina, siis oled võitja ja ei tule põdrakostüümis. Ühesõnaga, meil on 5 viset, ja. Mina alustan, siis viskad sina 5 ja kes ja. Rohkem saab, see ja. Ei pea midagi tegema. Okei. Okay. No see oli meelega, see on lihtsalt sulle koht kätte näidata. Soojendusvise neeru.
Opsi! See sa? Ja. Üks. Kahest üks. Oota, mis siin oli? Mööda! On ka. Nii. Ai, laua põrkest! No nii. Oota, ma võin hüppata ka või, nagu pealt panna või? No, proovi. Apa! Neljas, jah? Ei, kolm sees, üks viimane vise. Viimane vise, oota, see võrk. Nii. Nii. Opsti! Sees või? Sees. Neli, jah? Neli, jah? Viiest neli. Minu kord. No nii. Olgem ausad, minul ei ole kohe mitte mingisugust huvi tulla järgmine nädal pudrakostüümiga, nii et palan laud paika. Aga sa paned sinna või? Sa oled ju pikem ka. Üks. Kaks. Ja siit tuleb Jordan. Ei, see läks nüüd mööda. Jep, ma korvan natuke halvasti. Ja. Ja üks veel. Noh, viik. Aga viiki ei saa jääda. Seega lisaaeg. Lisaaeg, läheme kaugemale. Nüüd ei tohi hüpata. Nüüd ei tohi hüpata. Vaatame, mitmes saan sisse. No jah, vaatame siis nii. Kahest null. Kolmest null. Neljandaga sisse. Neljas läks, jah. Ja. Võid hakata oma põdrakostüümid riikima. Kaugemale. Siit oli, jah? Ja. Okay. Mööda. See oli väga-väga napikas. See oli nüüd kahest null. Opti! Kolmadega tees või? Yes! Sina võitsid. Aitäh sulle. Väljakutse oli meeldiv. Lõpuks ometi sai ka koht kätte näidatud ära. Jõp, nii et järgmine nädal olen mina siis põdrakostüümis. Meie saatekene hakkab vaikselt läbi saama ja me oleme jõudnud oma viimase sektsioonini, milleks on tuleva nädala spordimaiustused ja magusad koefitsendid. Margus, millised spordimaiustused meid siis sellel nädalal ees ootavad? Ja loomulikult palju tennist, palju jalkat ja ka talispordialad ei ole veel kuhugi lõppenud. Ehk siis jätkub Indian Wellsi naiste tenniseturniir, kus Kaia Kanepi küll langes välja, nagu me teame, aga siiski Anett Kontaveidil on kõik võimalused, kõik sansid võita kõrgeid kohti. Ja VTA tuhandetal veel pole ka nii, et... Ja VTA tuhandetal pole, see peaaegu oli ja nüüd siis loodame, et äkki nüüd tuleb. Tuleb. Ja, me ennustame siis jällegi... Võitu. Võitu. Turniiri võitu. Ja meistrite liiga, teised mängud lähevad edasi. Ajax Benfica, Atletico Manu, Juventus, Villarreal ja Lille Chelsea. Väga põnevad mängud tulevad, sest et kõik mängud peale Lille Chelsea on põhimõtteliselt viigis ja väga-väga tasavägin andmine tuleb, nii et tasub näpp pulsil hoida. Just Euroopa liigas välja toome. Euroopa liigas siis Barca ja Galatasaray kindlasti. Teisel mäng oli 0-0. Jah, võiks ju eeldada, et Barca on kindel favorit. No, eeldasime ka esimesel mängul ja nüüd nad mängivad veel ka ju Türgis, eks ole, et selles mõttes on Galatasarayl ka väike eelis. Aga meeletult põnev mäng, esimene mäng oli Leverkusen Atalanta ja see tõttu loomulikult ei kahtlemata, me ei oota ka Saksamaal vähem põnevat mängu. Esimene mäng lõppes siis 2-3 lõppes Atalanta võiduga. Jah. Ja siis ootab meid veel ees ka Eintracht ja Real Betis, mis on väga-väga põnev mäng. Aga mis on eriline maasikas ja hooaja lõppu kõigile suusahüppesõpradele on see, et kolm viimast etappi kõik on lennumäel. Ja me jõuame otsapidi Oberstdorfi, kus siis lennatakse 235 meetrisel mäel. Ja me teame ju seda, et Arti Aigrole meeldib lennata, nii et ootame taas kord. Vikersundi 19. koht on aeg üle lüüa. Ja seda me kõik ootame loomulikult ja loodame. Ja mida veel? Ja siis on ju veel toimumas laskesuusatamise hooaja lõpuetapp, ehk Oslos siis
toimub kolm päeva, neli päeva laskesuusatamist ja seda me kõik nüüd hakkame alates neljapäevast jälgima loomulikult. Suured kohad on küll juba välja jagatud, aga teised, kolmandad, neljandad kohad ja kõik muud on veel lahtised ja nagu me täna teada saime, siis Tuuli Oslasse ei lähe. Aga ja. Meil on ka mõnusad mahlased koefitsendid pakkuda ja alustame Meistrite liigas 15. märtsil mängivad oma vahel Mänu ja Atletico. Mänu võit 2,19, Viik 3,21 ja Atletico võit 3,68. Ja täitsa selline hea koefitsient ütleks. Ja Premier liigas siis sellised suurklubid nagu Arsenal ja Liverpool mängivad ja siin Arsenalile pakutakse 3,88, Viigile 4,30 ja Liverpooli võidule 1,84. No muidugi pole ka ahtlust, et Liverpool on siin soosik. Aga Arsenal ei ole näidanud viimasel ajal halva mängu, et ses suhtes, et... Alles eile nad võitsid, jah. Et täpselt, et või see on... siis pühapäeval. Ja, et Leicesterit minust võitsid, eks? Ja, Leicesterit 2-0. Et see 3,88 tundub tegelikult nagu kasumi teenimise koht. Ja siis La Ligas ootab meid ees 20. märtsil. Ma arvan, et maailma jalgpalli kõige suurem vastasseis, milleks on no, kõige legendaarsem vähemalt. Kõige legendaarsem. El Clasico, Real Madrid ja Barcelona. Kihlveokontorid Olibeti poisid ennustavad siis, et Reali koefitsient võidul on 2,09, Viik 3,87 ja Barca võit 3,35. Aus, Real on väga hea soos. Keda sa ennustad? Mina ennustan loomulikult Barca võitu, mul ei ole valik. No nii, aga mina ennustan Reali võitu. Mul on valik. Minul väga kahjuks ei ole. Ja kui sina tahad vaadata El Clasicot laivis ja sul ei ole ühtegi peent subscriptionit, näiteks sul ei ole see Tanta subscriptionit veel tehtud, siis tea, et kui sa lähed Olibeti kodulehele ja võtad sealt lahti spordisektsiooni, siis El Clasico on järgmise nädala mäng ja see on vaatamiseks meile kõigile tasuta. Selline sai meie tänane saade. Aitäh kõigile, kes meid vaatasid. Kohtume juba nädala pärast. Tšau! Kõik on võimalik. Olivet!